Halo abang-abang empok yang ganteng dan baik hati, tidak sombong dan rajin ngabisin tabungan. Jangan lupa ya, susu, brebrek, su brek. Ili, keke, like, SAH, rere, sare. Buset dah, share kali, malu-maluin gua aja lu. Kan tulisannya sare, lai. Kakak, kakak. Dasar pala besi. Selamat menikmati. Lah, buruk ikutan mana aja? Duitnya diambil lagi. Udah cepetan cari, gua tungguin di rumah ya. Iyalah, baru juga seneng, udah gelisah lagi. Kalau belum rezeki, emang susah dah. Rungkad, rungkad. Ke rumah Mang Duan lagi dah, sebelum duit sejuta melayang. Lu beneran jomblo kan, Kom? Bener lah. Kalau udah punya cowok, ngapain gue mau dijomblangin? Iya juga sih. Udah Pi, telepon Bang Doernya. Oke, bentar. Tapi bener kan orangnya polos? Maksudnya baik gitu. Ih, pokoknya baik banget deh orangnya. Tapi ganteng gak? Kalau ganteng mah bonus. Yang penting kan baik dulu, Kom. Tapi kalau ganteng kan gak malu-maluin diajak jalan, Bel. Minimal diajak undangan gak malu-maluin. Udah, ntar lu lihat aja. Pasti lu kaget. Halo, Wer. Ke rumah gue, Wer, penting. Iyalah, udah jangan banyak nanya. Oke, gue tungguin sekarang. Gimana, Pi? Lagi OTW kemari orangnya. Kata gue cakep banget kali. Kayak gas 12 kilo. Dah, ini mah dua-duanya kaget kalau ngeliat. Oh iya, Bel. Udah lama nih gak nyeblak. Oh, lu mau nyeblak? Ayo, gue juga udah lama nih gak makan seblak. Dah, kalau punya kolesterol, jangan makan yang pedes-pedes mah. Ya ilah, baru ini doang, Pi. Ih, baru ini yang kelihatan. Yang kagak kelihatan. Bawel pipi mah. Penting apaan ya kira-kira? Ah, paling minjem duit toing mah. Buset, dia nelpon lagi. Bukan, kau yang nelpon. Halo, ngapa, Uk? Ke rumah lu, ngapain? Yelah, tadi toing nyuruh gua ke rumahnya, penting. Ini lu nyuruh gua ke rumah lu, penting. Jadi siapa yang lebih penting ini? Kagak enak gua sama toing, Uk. Dia udah nelpon gua dari awal. Sore, yaudah sore dah, gua ke rumah lu. Gua ke toing dulu dah. Bang, kenapa kak? Rika boleh tanya nggak? Lah, boleh banget kak. Emang apa dah? Abang beneran sayang nggak sama Rika? Lah sayang Neng. Kalau kagak sayang, ngapain sih abang repot-repot nemenin Neng sampai sekarang? Bukan karena kasihan kan? Waduh, kok nanya begitu sih? Iya maaf, tapi Rika pengen abang jujur aja. Abang sayang kak sama Rika, sumpah dia. Sayang bukan berarti cinta bang. Abang rela ngelakuin semua ini biar Rika normal seperti biasa kan? Kagak gitu juga Neng. Gimana yang jelasinnya? Rika terima kok, kalau seandainya emang bener. Kan Rika nggak mau abang terbebani sama Rika. Aduh, siapa yang terbebani sih? Kalau gue jujur, ntar Rika bisa sakit hati lagi. Mending gue nunggu waktu aja dah, yang tepat. Kok bengong bang? Udah kita pulang aja yuk. Daripada ngaco begini. Rika nggak ngaco bang, Rika udah sembuh bang. Iya bang tahu. Udah yuk, kita pulang dulu. Lama banget bang doennya ya. Sabar mah, dia kan emang lama jalannya. Soalnya keberatan bibir. No, bang doennya no. Ngapain? Kayaknya penting buat lu nyuruh gua kesini. Jadi begini, Wer. Oh, jadi ini cowoknya yang mau dijodohin sama gue? Iya, Kom. Gimana kira-kira? Lumayan kan daripada lu manyun? Astaga, lu gimana sih, Bel? Gue udah bela-belain cancel acara gue. Masa gue mau dikenalin sama cowok modelan badut mampang begini? Udah gitu, bibirnya kayak ikan lohan lagi. Astagfirullah, nyakitin amat itu mulut. Tapi kan dia baik, Kom. Udah gitu, jujur lagi dan suka menabung. Terus juga juragan kontrakan lagi. Mau juragan kontrakan kek, mau juragan empang kek, juragan becak kek. Kalau tampangnya begini, tetap aja bukan tipe gue, Bel. Zaman sekarang susah loh nyari cowok jujur, Kom. Tapi kan lo tahu, cowok gue wajib ganteng, Bel. Mantan gue aja kemarin tampangnya ganteng-ganteng kayak Bahlil. Masa sekarang gue mau dikenalin sama cowok downgrade? Gak akan ya, Bel. Gue pulang aja, Ing. Ntar lu, Wer, sabar, Wer. Udah ya, intinya gue kecewa luar dalam. Maaf ya, Bel. Gue pamit. Bye. Kom, kok Kom? Jadi lu kesini cuma mau ngeliat gua dihina, dicaci maki dan dilecehkan, Ing. Bukan begitu, Wer. Tapi Nggak usah tapi-tapian. Hati gua bagaikan ayam geprek, Ing. Digeprek terus disambelin, rasanya panas. Bukan begitu, Bang Doer. Lu berdua sama aja. Teman macam apa lu, Ing? Bukan begitu, Wer. Dengerin penjelasan gue dulu, Wer. Ah, oper dom sih lu. Wer, Doer. Aduh, gimana nih, Pi? Eh, dah. Ayo jadi nggak enak sama Doer. Ayo susul dulu dah. Iya, Pi. Wer, Wer, tungguin Wer. Ya ampun, gue ngerasa bersalah sama Bang Doer. Nyesel gue ngenalin Kokom sama Bang Doer.